Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailinged itinagan a Ramsey, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Ramsey kumalatan ti iyawag mo kanyak. Jakon inlanad ti address ko manang, tamamati ak nga uray binaliwak tinagan, kanjak inlanad ti address ko. Amulatan dagiti makamam mo kanyak, asyak tinagsurat, apaman amang ganda ti padas ko. Open book ngamin ti biyag ko kadagiti makamam mo kanyak, nang runa kadagiti kapamilya, kan asideg agagayam ko. No padas asaan amalipatan ti pagsasaritaan, jak ammo no adapay umasping iti innak isalaysay, tanulabsen ti agsarita, naibusen ti luwak, ken naimyuna kun iti sakit, wenno saem, gapo iti naglabasak. Upat ti anak mi ken ni Derek nga asawak manang, pasigda a babae. Rugyak ti agsalaysay, idinaaddaan iti gagangay laeng agurigor ti inauna nga anak ko. Mami. Anak, apa yan? Di na panawan, Mami. Wan anak, ada aklaang ditoy.
Apay ngay anak, di mo't labumaon ti gurigor mo. Di nagpanawan, Mami. Saan anak? Talaga di ka panawan. Adak lang itisibay mo. Saan ka panawan, Mika? Naimbag tadakan, Derek. Ni, apay Ramsey, ada ka din napasama? Ni Mika nga anak ta. Sa balin ti Jar na nga gurigor. Ha? Pinagtumar mo ka din? Saan na ka nagliway ang nga si kaso kan kuana? Round the clock ti panang patumar ko kan kuana. Saan ang nagbaliw ti kasasaad na? Katita, sa balin ti Jar na. Anya? Ipantalangan iti ospital ti anak ta. Talaga nga minamadanagan akon. Alangarot, isagana mo dagiti masapul na. Ipantan ito ospital ni Mika. Kumusta ti apo ko nga di ospital anak ko? Sana nasayati ka sa saad na tatang. Anya? Kung ti doktor, comatose ka nun ni Mika. Anya? Ay, Diyos ko. Day tati agpaiso tatang. Isa maladingitan na kunay ka po iti kasasaad na. Apay kanungay anak ko umatos ti apo ko kat naggurigor matlaang. Sana mailalawag na kiti doktor. Isa masapul nga agtali na di ospital ni Mika. Tap na maobserbaran da. Ay, Diyos ko. Anya nga tanti napasamak iti apo kaya. Diyak mata mo tatang. Taulti mo ti doktor kat di na mailawlawag. Tatang, mangalak lang iti daduma pa kasapulan medyo ospital. Kalpasan na. Agsubliak mo't lang ijay. Tap na makaawit ti asawak. Ay, karoon masapul nga ginana ti asawam tanda trabaho na inton bigat. Mika, anak, adalaang dito'y ni Mami. Bantayan ka, anak ko. Saan ka pampanawan? Kailiw da kan dagiti kayayam mo, anak ko. Uray da lolo kan lolam. Kailiw da kan. Iso nga ikagumaam ti agimbagwan. Puno ako matos ka, anak. Ngamamo ka mang mangagnak. Lumaban ka, anak, ha? Iti kasta. Agimbag kan. Kat makasubli ka nga giskwela. Taulti mo dagiti classmates mo. Kailiw na kamutan. Diyan ka muna niya tinapasamak ka, anak. Nagkurigor ka lang. Nga mapaya nagtinagmata na kas na tigasasaad mo. Isa pa nga si manak ko, ha? Ang paimbagan. Tap na makaawin ta ni Jimalay. Ngamin. Anyat papaspasamak. Diyos ko, tiyanak ko. Nagsardagan di pa nagpitik ti puso na. Doktor! Nurse! Tulungan, Dag! Tiyanak ko! Doktor! Nurse! Tulong!
Iti di matlaang aka nito. Pimusay ni Mika, ti inauna nga anak ko manang Emmy. Napalalo tila dingit ko, ta saan ko apulos ani namnama, amapukaw kada kami nga agasawa ti anak mi. Idinto ta simple laeng agurigor tinangrugyan ti amin. Agingga ang nagtinag ako matos. Saan ama ilawlawag dagiti doktor, noan niya ti talaga napasamak. Taapay akas jay tinagbanagan ti simple a panaggurigor ti anak mi. Kasanuman kasakit day di apagteng manang. Ingka gumaak tinagbalin anatibker. Taad dapay talong nga anak ko, amasapol nga asikaswan, ken ipaayak iti atensyon. Ngem ti saan ko aninamnama. Ay naimbagtadakan Ramsey, anak. Ha? Apay tatang? Niniking apo ko. Manipod di tayo naturog. Di matan agreeng. Anya? Ne, apay niya tatang? Sakbay a pinaturog ko. Dinapadap ko pa'y. Kasla dasinat na. Iso a pinagdedek. Nakaturog. Ngam aging gaita. Di matan agreeng. Diyos ko, ayan nga rin ti anak ko tatang. Aday di silid yung agasawa. Napalalo nga rin ti danag ko, anak. Mabit lang tatang, inakitaan ti anak ko. Apay nga akilat ang nagbanag akasta ni Nikki. Anya tinapasamak. Diyaka mo, Derek. Diyaka mo. Rimuarak laeng tanagatang akadagiti kasapulan titi balay. Ngamidi si Mang Petak anak itsenda. Impasabatan kanyak ni tatang di kasya kasasaad ti anak ta. Anya? Madarag anak, Derek. Isa pa nga asim. I-hospital ta kuman ni Nikki. Ramsey. Santa kuman nga urayan ako marupay ti kasasaad na. Nangruna kat saan matan nga agriing manipod na turog. Derek, saan ka kuman nga agsinaay pay? Dumngag ka kanyak. Masapol ay hospital tanti anak ta. Pangaasim ko ma. Hoy, Derek! Alang nga rodan. Darasam. Sukatamo ni Nikki ta ipantan ito ospital itamot laeng. Darasam. Kumusta ti anak ko? Makalawasan nga da kami diti ospital. Nga maapay nga gaita. Di mo't lagringan. Mrs., talaga maburburtsaan kami mo't iti kasasaad na. Taging gaita. Talaga nga awan ti sabali ang makita mi kadagiti laboratory test nga insayang kat mi kankwana. Anya? Idawat tayo itinamarso asapay lakuma. Tasaan ang maipada iti kaso na idikabsat na ti kasasaad ti anak mo ita. Diyos ko. Amin dagiti eksperto a doktor akadwa amin dito ospital. Nakatutok na ita iti kasasaad ti anak mo, misis. Talaga ang maburburtsaan damat. Pangasiyo, doktora. Aramidan niyo kumati amin. Pagimbagan niyo kumati anak ko. Talaga nga aramidan mi ti amin, misis. Ngamkas itinakon-akon. Kidawon tiyo ti panarabay kan tulong tinamarswa. Doktora, anyat mapaspasamag. Apay nga agkakaribuso nagiti nurses nga agturong iti silad nga ayan ti anak ko. Mabitla ang misis. Amuak no anya ti mapaspasamak.
Ramsey, datalangan tinabati dito kampusan to. Nag-aawi din dagiti nakipamumpon. Pangaasim, Derek. Dito itapay ko, ma. Diyak mapanawan ti anak ta. Ramsey. May kaduan nga anak ta tinapukaw iti nagsaruno atawan, Derek. Duan nga anak ta tinaisina iti danata. Abay na pa sa magtikas to'y. Anya ti makagapo. Abay naggurigor lang dagiti anak ta. Ngamin laylayon dan ti pimusa. Diyak mo, Ramsey. Diyak masungbatan ti saludsod mo. Ta ultimo dagiti doktora ng taming kadagiti anak ta pimusay. Awan ti maipagada arason. Noon niya talaga sakit ti kimpot kadagiti anak ta. Nagsanda ito. Nagsaruno atawan. Nagsaruno mo tapi musay ti inaunagan may kadwa nga anak ta. Ramsey. Sa anak mata nagkurang nga inada. Tinaripatok ida. Inaywanag ida. Nga maapay anapukaw da kadata. Apay. Iti may kadwa agundaway iti nagsaruno atawan. Pasig aladingit tinarik nami, manang Emmy. Diyak mabubus a panunutan no anya at talaga ti sakit akimpet kadagiti anak ko. Taapay nga aggurigor dalaeng, mako matosdan, ket ilayon dametten ti matay. Aklo nag-asimken payket din iti panunot ko nga amangan no nailunod kami. Ngam uray no kasano ti aramidek amang panunot. Awan ti amok a napasakitan mi, a posible kuma amang ilunod kada kami. Nupay kasta, ingka gumaak tinagbalin a natibker. Ni Derek met nga asawak, inggaed na tinagtrabaho para kada kami a pamilyana. Tamalaksid iti saem nga impaay dagidi a pagteng iti pamilyami. Dakkel agatad pay tinagastos mi. Gapo iti pan naka-ospital ken ipupusay ti may kadwa nga anak mi. Agingga adimteng manen ti pagteng, adandani napukaw kun ti limbong ti panunot ko. Leplepas la idi ti umuna nga anibersaryo ti ipupusay ti may kadwa nga anak mi manang. Naiuspital ti may katlo nga anak mi, gapumot laeng iti panaggurigor na. Misis, bayat anasapapay. Ibalakad ko nga ipantayo laangan ijay PGH ti anak yu. Doktora. Duan nga aldaw ako matos ti anak yu. Manipod inyag yun ito'y.
Saan tayo nga urayan ang mapasamak manen tikas iti napasamak iti napalabas. Iso nga ibalakad ko, akasayaatan no iyakar tayo ni JPGH ti ubing. No, anya ti kasayatan na maaramid. Iso di aramidan tayo, doktora. Alang aruden, paisagana kon ti amin ang masapol, tapno maitransfer ti anak yo iti Manila. Nasaysaya at ijay, ta kompleto da iti kasapulan nga aparatos. Barang no maisalbar ti anak yo. Urnusa kon ti amin na kasapulan para iti transfer, Mrs. Tatang, pangasiyo, makaamo kayo pailaan ka ni nanang itiburidak na anak ko. Ramsey, anak ko, di mo pagdanagan ti buridak nga apo ko may. Saan may abay-bayan, kabayatan ti kaawan yun ditaw. Agyaman ak, tatang. Aging kaano kayo ay ijay Manila, anak. Diyak may baga, tatang. Tako na ti doktora mi diti lugar tayo. Depende da iti agbalin ang findings na kita eksperto iti PGH. Kasta ka day. Uwan, tatang. Katsapil ako mata iti da iti agundaway. Saanan ang mapasamak ti pagbutbut ngak. Amang ano mapukaw kung tilimbong ti panunot ko. No mapukaw pa iti may katlo nga anak ko, tatang. Ay, saan anak ko? Saan ka nagpanunot iti negatibaw? Kumararang tayo iti na marswa, tatarabayan na kayo. Nagruna ti apo ko. Saan kayo nga umibot iti na marswa, anak? Derek, makabulanan nga datayo diti PGH. Nga maging ita, awan na ta ti simayaatan ti kasasaad ti anak ta. Ramsey, Nagrigat ditoy. No awan day ti van tayo apagsukatan kan paginanak. Diyak amuno niya ti aramidag. Sa anak mo ta mabalin nga agtalinaad iti ayan ti anak ta. Gapot adamot iti ICU. Santa sumuko. Talaga saan ka sumuko? Sikat ti pampanunutag. Ha? Di ka di mabannog alinawas nga agluwas nga umay ditoy. Saan, Ramsey? Saan ka mabannog apulos para iti anak ta? Dakdalan tinabusbus ta iti kada tayo diti Manila, Derek. Saan mo apanunutan ti kwarta? Tinapatag ka ti anak ta. Oray pa'y maibus amin nga ornong ka na ipundar ta. Basta aging maglakit dito anak ta. Awanan yaman na. Masapulan ti kwarta. Ngabay may salang ti biyag ti anak ta. Iso adi mo kung mapampanunutan ti magastos. Alang arod, umay ka, tagsublitan dito unag ti ospital. Umay ka, Derek. Derek, agkakaribos na iti doktor dito ICU. Diyos ko. Di anak ta, darasam. Diyos ko, Derek. Diyos ko. Apay nga, i-revive damot ng anak na. Sana mabali na mapasamak ti kas ni Derek. Di anak ta. Di anak ta. Anak, lumaban ka. Hindi na kami pampanawan. Lumaban ka, anak ko. Pag
pangasim. Diyos ko. Diyos ko! Inalamon tidwa nga inaw nakakabsat ni anak ko. Pangasim ka niya. Di mo alam ka na kami di may katlong anak mi. Awan basol mi katap na mapasamak ka na kami di kastoy. Di mo alam di anak mi. Saan kumahan? Saan pangasim? Saan? Ramsey ang talnaga ko, ma. Di kang lagaw akasta, pangasim. Di ka ko magusto niya. Anak, lumabot ka. Hindi mo papanawan ni Mami. Lumabot ka, anak ko. Lumabot ka. Ramsey, pangasim ko, ma'am. Pagkalmam, tirik, ma'am. Kita, di mapaspasama kita anak ta di taunag tayo siyo. Kita, pasaray ang sardeng di pa nagpitik ti puso na. Gamtunggal ang riyaw ka, mangibagaan di nakapanawan. Ang subli ti pitik ti puso na. Kita, Di anak ko. Di anak ko. nakakaasin ti anak ta, Ramsey. Marigatan nulay. Sa pangasim. Pagkalmaw ko matirik na. Aramidim na niya tirumpang para itanak ta. Maituran mo ka na makita marigrigatan ti anak ta. Diyos ko. Di anak ko. Diyos ko. Diyos ko. Diyakon may turan makita ti panagrikat ti anak ko. Itulog ko noon niya tinakap mo, Diyos ko. Mika! Niki! Anak ko! Sabtan yun ti adiyo! Agdadan na kayo! Ramsey. Your will be done, Lord. Diyos ko. Your will be done. Ana isawang ko dagiti balikas, your will be done, Lord. Saan matan ang nagsubli ti panagpitik ti puso ti may katlo nga anak ko, kat inlaylayon nan ti pimusay. Kasakitanan para iti inaakas kanyak manang, nga iti tallo ang nagsasaruno atawan, talumot nga anak ko tinapukaw iti dan nami nga agasawa, iti saan mi nga amo arason.
Takas iti inlanad ko iti surat ko. Simple laeng agurigor ti nakaigapuan ti pannakakomatos da. Nagipatulod dagiti eksperto iti blood sample ti may katlong anak ko kadagiti eksperto ije balasiw taaw. Ngam kaskas di nga awan ti naawat mi a resulta. Kas iti nakunakon manang, dandani napukaw ti limbong ti panunot ko, gapu kadagita apagteng. Ngem nagbalin apigsa ken saranay ko ti buridek nga anak ko. Ita manang, dandanin agturpos iti kolehyo ti buridek ko. Ket dakkel apagyamanak iti namarswa, tasaan a naipada kadagiti tallo nga immuna akakabsat na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Ramsey. Pagayam a Ramsey, anyan tinagbalin apadas mo kabsat. Talaga anasaem. Agasem met day tatalo a nagsasaruno a napukaw nga anak mo ngay. Nupay kasta, dayawan ka, gapu iti kinatibkar mo. Da kayo iti asawam. Gapu ta kinabailan nyo asinaranget ti saan asinsinan a panubok adimteng iti biyagyo. Pakaragsakak met ti naibagam iti naudi apaset ti surat mo nga iti agdama ket dandanin agturpos iti kolehyo ti inaudi nga anakyo. Panagkunak ket iso atalagan ti para kada kayo nga agasawa. Iso nga aywanan ken ipatagyo. Ibubusyo ken kuana ti pammateg asaanen anarik na ti tallo nga immuna nga annakyo. Alakastan pagayam ko ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad iti nagan a babet, manipod iti syudad ti Salang. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, babet kumalatan ti iyawag mo kanyak, kat ibagamlatan at agabagyo ak manang. Panawan manan ti undas, katrumbang laang nga intay lagipen dagiti ipatpatag tayo iti biyag, asim maklangan iti bangir a biyag. Mainaig iti undas ti padas ko asaan kunton a malipatan manang, tatunggal dumteng ti kastoy a panawan, maipalagip kanyak ti kapadasak asyak metlaeng ti makagapo. Ngamket di manang, mamati ak apakaadawan daytoy iti napatag nga adal. Iso asapay lako mamanang, tamapili mo't ang maidrama to'y padas ko, tapno manggagan mo't dagiti padak anaayat amang tartarabay iti programa yo. Ti makapaulek, ngem makapakintayag mo't laeng apadas ko. Abet, apok, apay adi kapay la maturog ngay, katnay, adalo munti rabi ay. Jak pa'y agtuglop, lolo. Apaw, masapa tayo pa'y amapan iti kampusan tao inton bigat. Amumot a piyesta dagiti natay saan aya? Well, lolo, amok tayta. Tinawan ngamin amapan tayo ijay. Oh, dirumbang la kumangarot na naturog ka, tapno masapa ka nga agriing inton bigat. Jak pa'y nga rod makaturog, lolo. Iso nga dak pa'y lang dito'y abay titawa. Ha?
Pagtagoob mo ti aso di takaruba, lolo. Ang mga noda makit-kita na akarkarma, apo. Anya, apay ngay ang makakita iti karkarma, lolo. Siyempre, piyesta dagiti minatay intong bigasan aya. Iso dagiti daduma akarkarma. Agpasyerda no kasto abisperas ti piyesta dagiti natay. Anya? Wen, apo. Iso nga irikap mo na itatawa tayong kamaturukan. Takas itinakuna-akon, masapa tayo amapan iji kampusan tao inton bigat. Dito'y kampusan to tunggal piyesta dagiti minatay, tatang. Wen, anak ko, tapno sarong karon tayo ti tanom dagiti nagawanan nga ipatpatag tayo iti biyag. Apay ngamin. Babet, kan nawidan tayo daytan anak ko. Kada 1 ti Nobyembre a piyesta dagiti minatay. Masapol nga datayo dito'y kampusan to, tapno makaden na tayo dagiti minatay tayo. Kasano ang makaden na tayo nga ida? Katadatamatan iti o nagtipansyon. Unay kalakit din ay anak ko. Nagado madlaw mo. Agpay sumot nga minsan ay tatang. Dagiti minatay, adadan iti o nagtipansyon. Isungarod anap no iti pansyon diti kampusan to. Wen, anak ko, husto day ta kapaliiwam. Kasano nga rod ang makaden na tayo idangay no awandan, no adadan iti o nagtipansyon. Ay apo, babet, anak. Marigata na ka mangilawlawag ka. Nagadungam mo. Basta day tititandaanam. Tunggal 1 ti Nobyembre, may lagip ti piyesta dagiti natay. Katkas iti nakunakon. Kan nawidan tayo ti umay dito'y kampusan to, tapno ka din na, wano bantayan tayo dagiti minatay tayo, iti lasod ti agmalam. Makabannog ti aggapo iji kampusan to lakay. Sakat nagado ti tao. Wan nga rod, bakit? Ngamsa na balita nakasangpot tayong diti balay. Wan gayam, ni tatangay. Nabannog day jay. Iso ang nagdiretsyon iti silid na. Naimat babit nga anak ta. Napanman nakikaaruban. Di pa'y lang ata nabannog ayan ni Babet. Panagkunakat saan pa'y Gloria. Nang runay tayo nakita na niningning akay ayam na. Sa bagay, saan pa imot nga iso ti malam unay? 3:00 la iti malam. Huwan mat nga min, iso abay-bay ang pailaan. Sigurado nga gawid mo't lang dahi jay sakbay asumip nga. Alang nga ron ta isimpakon dagiti imot tayo ang naggapo iji kampusan to. Adon sapay mo't lang tinatda ka dagiti inlutom. Sana ya, Gloria? Wen primo, isuntulaangan dagiti ti ipapudot ko apang rabyan tayo. Wen na, tapno sana masayang. Mala, tayo nakmat pa iridop. Tani, nabanugak mo't ang naggapo iji kampusan to. Iji kampusan to, Ningning. Diyak amo kada tatang? Awan ka diti minatayo? Anya dayjay, Babet? Minatay. Dingay natayan akabagyan nyo. Jay aday ti unag ti pansyon. Ha? Iso dayjay ti minatay. Kung nadalolo kang tatang ko, kada taon ka no, mailagip ti piyesta dagiti natay. Iso naggapu kami di kampusan to. Diyak amo dayta? Hala, apay ngay. Basta, diyak amo, Babet. Alangarod, ituloy tang tagay ayam. Tapaman asumip ngat, masapol nga datan iti babbalay ta.
Tamamati kadagiti nagkauna akan nawidan ti pamilyak manang Emmy nang runa unay ni Lolok. Ado dagiti pamilin na anarigat ko nga awatan idi naganus paylaeng ti edad ko. Normal idi iti ubing akas kanyak ti agsaludsod. Ngam ni tatang kumet, marigatan amang ipalawag kadagiti damdamagek. Iso asaan analawag kanyak ti amin no kwa. Iti obserbasyon ko tunggal piyesta tinatay. Kaslamot piyesta dagiti nabiyag. Taaklunan tayo man wano saan. Datayumot asibibiyag ti agraragsak numadanon ti kastang okasyon nang runa idi ununana. Agingga ididimteng ti panawen ang nagsakit ni Lolo ket naidalitan. Babet anak, tultulungam ka di matlang ni nanang mga asikaso ka ni Lolom. Wan mo, tatang. Uray damagan nyo ka ni nanang, Sana na masapol anak ko. Mamatiakan ka. Kan may sa, amo ka saan mabaybayan ni Lolom. Tanapatagkan ka. Pudno day tatang. Sayang nga rod, tasaanan ang makabaol ni Lolo. Saan kamin ang makapasyar akas iti sigod? Talaga kasta anak ko. Agsalog namin tipig sa ti tao, tawan mo ti bumato di tirabaw ti daga. Ha? Oh, apay kasta ti panangkitam kanyak anak. Diyak namin maawatan ti bagbagam tatang. Ha? Anya bumato ti kayat mo asawan. Ti kayat ko asawan anak ko. Awan ti tao ngagnanayon niya agbiag di ti lubong. Amin tayo, dumtengken ni patay. Kat, may kabil tayong tumat iti pansyon kasta ka di? Wan anak, kasta nga rod. Kalpasan na, ijay ton kampusan to ti agbaling nga agnanayon apagtaangan tayo. Kasi ti day di lola, at tinawon tayo asarong karan tunggal piyesta tinatay. Kasta nga rod anak ko. Agyaman ak tamaawatam. Ay na, kunaklakit din na marigatan akmanan amang ilawlawag kan ka. Anya di ko nayo tatang. Ayan, tay pag-ayat ko abang banglaw ko na, Gloria. Ha? Ne, apay tatang. An-anuin nyo ti bangbangluyo? Kaya't kula asay open anak ka. Kailiw kong gamin ti akot na. Iso nga agpangpangloak. Anya? Ni tatang, di kailang arudan makabangon. Nakaida kayo latan, ngam kaya chupay laeng ti agbangbanglo. Pangasim ka di anak ko. Kas itilako na ko na kailiw ko lang tiyag pangpanglaw. Kat no impaidulin nyo day di abang bangluyo, sipod na idalit kayo. Takunayo mat nga awan pangusaran nyo, tadi kay matan makabangon. Pangasim ka din anak ko. Alaam tayis prim kanyak ti pag-aayat ko habang panglaw. Ay, unay kayon. Nalangarod tatang, mabit lang tay nakalaan. Patgak, tikid daw yo. Saan lang arutan na makabangon ni tatang nagbangbang lupay lang, Gloria? Makaisamak nga rod, primo. Ngam jaklatan nagtagtagaria.
Pinatgaklatan tikid daw ni tatang. Amangan mo't ngamin no di mo lablabaran ni tatang mo no kas dyan awanak bakit? Amangan no pa nagrik na kit agdudugyot lao na yun iso nagbangbanglaw. Mabalin ayamot adyak labaran ni tatang ko. Uray na idalitan ni tatang kanayon lataan na banglo. Saan ko ngamin abaybayan. Kan uray sika. Tunggal adawayam, padpadigusam ni tatang. Masapol na ngamin dahi bakit? Tadagitikas ken ko na nakay dalatan. Sigurado ang masiksikuranin. Iso ang masapol ang masansan na pagdigusan tapno makaginawa. Katno jak madigos ni tatang, rumbang lang nga labaram. Katwan mat, saan ko aliwliwayan day tapri mo? Nasayat nga raw. Hanggang makapaisa mo talaga niya Gloria. Apay nga kinid daw ni tatang mo agbangbanglaw. Dagitikas ka ni tatang, kunada nga agsubsubli ti panunot da iti kinaubing. Mga no pagarupon na amapan umarog, wano agaram. Anya? Una yun. Kasi tinakon-nakon, makaisamakmat itay kinid daw na ti kasta. Ngamdya ko nagtagtagaria, pinatgaklatan. Sa bagay, iti kasasaditan ni tatang. Rumbang lamay pa ay amin na nakid daw na. Pudno day talakay. Hala nga Roden, maturog tamatan Gloria, tani. Adalo mo, hindi rabi eh. Ni Lolo Nanang, subuakon. Alaman nga rod babet, tapno marugyak matan ti aglaba. Nagadungaminan amureng tayo. Sige nga rod Nanang. Ayan nga di kanan ni Lolo. Daytani, imutamon, tamapan ka ni silid na. Sige nga rod Nanang. Kalpasan amapakan ko ni Lolo. Mabalhinak ton arumor amapan makiayayam ka ni Ningning. Agpakadak ka ni Nanang, tapno dinak kaungot. Aday tanti silid ni Lolo. Lolo, mangan kayo nuan. Subuan kayo. Nakakidumpay laang ni Lolo. Nakaturog sapay laang. Tinasayaat, riinga kun, tapno, mapakan kumatan. Lolo, agriing kan. Apay akasla natangkan ka na lamiisan ni Lolo. Ha? Nanang! Umay kayo! Saan nga agang angas ni Lolo? Nanang! Naglibas ni Lolok man ang Emmy, tanariingan milatan anatayan. Pudno anaidalit iti danda ni makatawan, ngamsaan apulos anayus ospital, tagagangay ti sakit na, ken gagangay taagsalogan ti pigsana. Napalalo nga rod tila dingit ko iti daydi nga ipupusay ni Lolok, nang runa kat naasidagak at alagakan kuana. Sakbay ana itabon day di Lolok, nagsarita dananang kentiburidag akabsat na, ano mabalin, makipagnaed kada kami ti kasinsin ko, taagadal dito'y bagyo. Imanugot mat dagiti dadakkel ko, tapno matulungan damutan ti kabsat ni nanang ko, iti panagadal ti kasinsin ko.
Agingga nga umadanin ti umun-una a piyesta dagiti minatay, kalpasan ti pannakatay daydi lolok, manang Emmy. Insan babet? Apay nga masansan nagtagoob ti aso ti karuba? Idi si bibiyag pa ni Lolo, sang kaibagana at talaga kano akasta dagiti aso, tunggal umadanin ti piyesta dagiti natay. Ha? Waninsan, pasaray adda kano ngamin agpasyara karkarma, tunggal umadanin ti piyesta dagiti natay, kat makitkita ida dagiti tarakan nga aso. Anya? Ala, nakabutbut ang matan. Ha? Permi nga agpaiso ti butang mo insan Nonoy. Kasano, kat kompormiwat lang kami na niya bagbagam, minsan babet. Katagpaiso mat, iso ti ko na di Lolo, idi si bibiyag pay. Adda ka no makitkita dagiti aso nga agpaspasyar akarkarma, iso nga agtaguob da, nang runa no kastoy nga umadanin ti piyesta dagiti natay. Huh? Makapasurong ka matinsan, mabuti nga kita bagbagam. Ala, nagtakrot ka matan insan Nonoy. Kat nakabutbutan nga ron. Alang aminan, tapno di ka nagbutang, ingka maturugan insan. Ingkan! Sika talaga babet. Saan anasayatar aramidam anak? Ha? Nga anya tatang? Anya tinaramid ko? Di pa nang butbutang mo kung insan mo anunoy Ula, saan ko matabinut-butang tatang? Pamkotak kumangay amang butbutang kankwana. E di rabi babet. Nangagyo ka nung agtagtagoob ti aso ti kaaruba. Imbagam ka nung makit-kita ti agtagtagoob nga aso akarkarma. Katisumat nga mintimbaga ni Lolo, idi si bibiyag pa'y tatang. Kasta ka na talaga. Nang runa, kat sumagmamanulangan nga aldaw, piyestan dagiti natay. Sika talaga. Nanyaman timbaga kan kaday di lolom ide. Saanan arumbang nga ibagampay laan ka ni insan mo anonoy. Amo mo't anaggapoy di probinsya ni insan mo. Manamati da kadagiti kakasta abanag. Tatang. Kanawan tagpasyara karkarma anak ko. Nalabit niya imbagalakan kaday di lolom ti kasjay, tamarigatan namang ipalawag kadagiti nagado sa lunsod mo. Kasta ka di tatang? Uy, anak ko. Iso di mo naululitan day jay Di mo butbut nga di kasinsin mo. Nagkunak kat awan basol ti anak ta itikas di anapasamak primo. Saan ko mo tapagpabasulan ni Babet, Gloria? Imbagaklakan ko na saan narong mga butbut nga na ti kasinsin na. Unay mo't ngaminan day di tatang aya. Takomporme lang nga imbagbaga na iti anak ta idi si bibiyag pay laeng. Anya nga ita. Bakit? Kabisado mo't ni Babet nga anak ta. Nagado adamdamagan na. Nalapit na marigatan niya agpalawag da iti tatang mo, ididinamag na tikas jay. Iso akong purmimot na natin bagbagana. Ay. Ngam sana bale, ta imbagakmatan nga ni Babet nga awan tikas ta. Sana pudnot imbaga da iti tatang, nga anda dagitag pasyara karkarba. Wuna, narigatan no madakkalan na tikas ta apamati na. Pudno da ita bakit? Iso asapay la kuma, ta inagsup ni Babet ti pamalawag ko kunkwana. Iti kasta, sardengan naman di kasinsin na. Takas iti nakunakan kwa na. Naggapo iti probinsya di anak ni Bayaw. Manamati da kadagiti karkar na abanag. Iso asa na rumbang amadagdagan pa iti kasya pamati da.
dagiti natayin bigat. Ni insan nunoy, di pala si Mark iti pagturugan na. At dapay lang iti kusina. Putbot ngakman ti kasinsin ko. Ala, ti bangbanglo a paborito day di lolo iti si bibiyagpay. Agdapay nagyan day jacket. Iso ti sprek iti kusina. Tapno maangot ni insan. Ayan na day jayan na bangbanglo. Dito'y lang tinang ikabilan ni nanang iti day jacket. Day ti gayam. Kunak tumot. At dapay nagyan day ti abangbanglo. Anya nga ta ti reaksyonin san nunoy. Apaman a maangot na ti bangbanglo day ti lolo. Sigurado Apay ngay. Kala at matan nga daim maplaw kanya kanalamis nga angin. Jay aso ti karuba. Agsasaro matan ti panagtaguob na. Apay kasla. Ada, kasla asok nga agpurpur mga tao iti sangok. Ni lolo ti ada iti sangok. Pumanaw ako dito. Apaya, jak mayadang nagiti sakak. Anya ti mapaspasamak kanyak. Tulong andak. Ada dito ni lolo. Tulong andak. Tulong. Jak amuno tagtagain na puno saan day di anapasamak manang Emmy. Tay di nagsubli iti normal ti panunot ko. Banbanyusan nak ni nanang, tanangato kano ti gurigor ko. Ngam tinakaskas daaw, nalpas idin ti piyesta dagiti natay, idi kasla nagsubli ti simbang ti panunot ko. Apaman ang nagimbagak, nagpakuyugak kadatatang kananang ko, kat napanak nang itugkel iti kandila iti mismo atanam day di lolok. Saak si uulimak ang nagkid daw iti pamakawan iti inaramid ko. Sipod mo't idin, jakon ginandat pa iti mangbutbuteng iti uray asino kadagiti kabbalay ko. Kan kang ronaan iti amin, nagbalin nga adal kanyak day di apagteng. Tapno raumek ti arwaten ken mismo adagiti minatay mi. Daytoy ti padas ko manang Emmy. Toy pagayam mo, Babet. Babet, anyan pagayam ko. Rabak-rabak para ken kati amin, ngam sabali tinagtinnagan dagiti paspasamak. Narigat nga ilawlawag tinapasamak ken ka. Ngam no ibasar ko iti salaysay mo, panagkunak, pudno ang napasamak, tasigun ken ka, bisperas ti piyesta dagiti natay, idi pinanggap mo arabaken ti kasinsin mo. Kat nalpasan ti piyesta dagiti natay, idi nagsubli ti simbang ti panunot mo. Husto ka pagayam ko, rumbang lang agbalin nga adal tinagbalin apadas mo. Takas itinakon-akon, saan arumbang nga agbalin arabrabak ti maipapan kadagiti nagawanan nga ipatpatag tayo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag.
Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Eugene at tubo ti Pangasinan, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin, kastamotan dagiti naayat adumdumngag iti programa yo. Pakaragsakak unay ti panakasarak ko iti YouTube channel yo manang, tasipod pa'y ubingak, kadenggakon daytoy a programa. Kanayon ngamin adaytoy ti dengdeng ganda iti pagtaengan mi iti Pangasinan. Ilingad naklaangan itinagan ay Eugene manang, agtawanak itan iti 50, kat madama nga daak dito'y Taiwan. So magmamanumat lakit din na panawan ti anusak, agawid akton di tapagilyan tayo, tadjakon agabroad pay, ta saan mat apanang pasindayag, ngam stable itan ti kasasaad ti duwa nga anak mi iti asawak. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, napasamak idi agtutubo ak paylaeng manang. Napalalo ti kinalanggung ko idi, taagtawan ak paylaeng iti 14, na iramraman akon kadagiti rambal, kano anya pay dita akalukwan. Sapay la ko mamanang tamaidrama matoy padas ko, tabarang makaibati mat iti nabalitukan nga adal, kadagiti padak, anaesem nga agdengdengeg. Eugene anak, anyat napasamakan ka. Apay nga dablak ay mo. Awan nanang. Anya nga awan, naglawag alimitom ti aglawlaw ti kanigid amatam. Kalpasan na, ibagam kanyak nga awan. Anya man ti kalukwan nga inaramid mon aya anak ko. Da kayo mat, imbagak lang arudan nga awan nga mangdagulit kayo lata. Kasano adi ka dagulitan ngay anak ko, kat kumkumpurmimot nga minan ti aramidam. No. Kan may sa uray asino anaganak, madanagan no makita na anapasakitan ti anak na. Padula amin nga ibagbagayo. Eugene, di nakbastusan. Siyak ti inam. Ibagam kanyak no anya tinapasamakan ka. Di ta kayo man lang, makapasuron kayo mat. Di nakpanawan Eugene. Kasarsarita ka pa lang. Makapasuron. Imbagak lang arudan na di naklatan ni kaskaso ngam sa opay lasaw. Ay, makapasuron na talaga. Anya ayat mapaspasamak kan kalulita. Kasla makaungungot kan samait. Asino ti kaungot mo aya? Di apo ko yu atatang. Natangken at talaga ti ulo na. Apay manen aya anak ko. Anya manen ti inaramid ni Eugene. Simang pat itay tatang. Nakitak nga adablak ay na. Anya? Dahito ti agpayso tatang. Salsalud-sudak no anya tinapasamak kan kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. Ay, na yinday dyan nga ubeng. Nalabos ti kinasukir na tatang. Pasiga sakit ti ulo ti ipapaay na. Nusyak ti makapungtot. Pagsarda nga klaangan nga agadal. Anya? Ay saan aanak ko? Laglagi pa atilaeng adal ti maipatawid mo iti anak mo adin to pulos maalakan kuana ti asino man. Kasanumot ang maganasan ak amang paadal kan kuana ngay tatang. No kasjay mo ti ugali na. Intun kwan, payabandak tumanon ni diskwilaan na. Lolita, anak. Maibibusan ti pasensyak kan kuana tatang. No jak makapagtepel, talagang aramido kon ti pampanunutak. Barang no agnakaman ni Eugene.
Surun kayo, Jen. Talaga masursurunak, Borog. Iso nga istimaram ti pan nakisarsaritam kanyak ta mga nulitakan ka. Ha? Unay kamatan. Nagdamdamag aklaing. Di na kumamat kagura. Kaslasan tamat nga gayam. Hoy, Borog, santa nga gayam. Nalipatam sa mo na syakti boss mo. Bodyguard ka. Ha? Oh, di mo ko na nga umingar ka, Borog. Di kan samot umanugot itimbaga ka. Nene, saan man Eugene? Apay kumadyak kumanugot nga eh. Nasayad no kasta. Oh, ibagaman nga rin kanya kita. Asino ak, ha, Borog? Sikatibos ko, Eugene. Nasayat, Borog. Ada ka di pa'y kwartam dita? Awan niya Ruden. Oray siya. Masabo lang madaan tayo ti kwarta, Borog. Iti kasta, ada pag-jamming ta. Anya nga ti plano. Anya kumapay. Kasi ti sigod, ha. Hinta dumiskarte. Sa dino? Basta sumurot ka kanyak, Borog. Masapo lang madaan tayo ti kwarta. Oh my God. Di ka pa'y lamaturog, Lolita. Di ka pa'y agtuglop aya. Ay, kasano ko mga agtuglepak, tatang? Kataging ga itaawan pa'y laang ni Eugene. Anya? Adalo man tirabi, awan pa'y laang. Day tangarod kat, tatang. Kasano nga rod itaadyak tatsaran kat kasday mo ti aramid na? Ay, na yun ayan ni Eugene. Laplapanan ngay. Ang mga nadamot ng dakas napasamak kan kuana. Diyak mamati akas tatang. Ti kunayo kit di. Ang mga nadaman ng dakas nakaipasungal ngalan na. Lolita. Day tati pagdandanagak, tatang. Ang mga nairaman manan iti kumpormila di ta akalukwan di apo ko yu. Ay sapay la kumaata saan anak ko. Talaga natangken ti ulo ni Eugene, tatang. Amkag paikit din nga ang mga no saan ang makaturpos iti high school. Gapo iti kasjay nga aramid na. Napalalo ti kinalukok, idi agtutubuak, manang Emmy. Nalaos ti kinaturad ko. Danda ni amin akalukwan idi, kat nakaipasungal nga lakon, iti naganos pay laeng nga edad ko. Tila siguro njak maiturad nga aramiden idi, kat ti kumatal iti biyag. Tauray kasanupay ti kinabarrairong ko, at dabuteng ko iti Diyos. Ibagbaga ti kaadwan abunga daytoy ti kaawan ti nabangunak nga ama. Taanaknak ni nanang iti kinabalasang. Kanayon abagbaga anak ni nanang ngamjak ikan kano. Ket no daduma bastusak pay ti mismo nga inak. Pasaray adda dagiti gundaway idi asa anak nga agawid ijay balay mi manang. Nang runa no adda na aramid ko akalukwan. Jak ngamin kayat ti masersermonan. Ken adapay dagiti gundaway ama idanon kanyak nga ibagbaga ti inak nga amangan no jak makaturpos iti high school gapo iti kinalukok. Kunak idi iti bagik apaneknekak iti inak abiddot ti pagdandanagan na. Akabaalak ti agturpos ngem napaayak manang Emmy.
Anya itan ti planom, Eugene. Anya ko maaplano ti damdamagan nyo. Anyan? Una yun, anak ko. Saan lata nagbaliw ti tenor ti panagsungsungbat mo kanyak? Bastos ka talaga? Da kayo ati bastos. Agsaludsud kayo. Sana sumong batak, ibagaya abastosak. Eugene. Kasano ko nagbali na kabastos ngay? Damdamagakken kano anya ti planom ita. Tadi kamot nakaraman kadagiti kaklasem a nagturpos iti high school. Ngam sabali ti tenor ti panarita masumungsungbat kanyak. Kasla di nakikabkabilangan nga inam, Eugene. Katustomot namin timbagak. Anya ko mga iti planok. Diyak nga rod nakaturpos. Saan ka day? Ay. Da kayo akit diti nakakirkiro o kasarsarita. Di kayo mau awatan, nanang. Naimbag tanaranaan ka, balasang kao. Ne, da kayo matgaya maapong Marsing. Ada ka di masapul yung kanyak? Kaklase na ka ni Eugene nga apok, Ophelia. Saan ka day? Wanapong. Sayang nga rod, tasaan may anak kadua nagturpos ni Eugene. Ay, makapaladingit nga raod. Mamati ak na sariri ti apo ko. Podno day taapong. Iso na lang tad adumot ngamin ti kalukwan na iti pagadalan. Day tatiag pa iso apong Marsing. Naluko ngamin ni Eugene. Iso akaaduan kadagiti mamaistrami ti masurun kan kwa na. Anda. Kayat mo ka di asawan asaan anak katurpos ti apo ko gaputa kasoron ti kaaduan a maestrayaw. Saan mat nga iti kastapong Marsing? Ti kayat ko asawan, saan ngamin nga agipaspasa iti requirements iti pagadalan ni Eugene? Sakat masansan pa'y nga aglangan asumrok iti pagadalan. Anya? Kat mo inaldaw mo't arumrumwar ijay balay. Kasta ka di, apong? Wen, balasang ko. Iso akas lang nakaskas daaw ti ko na makanayon nga aglangan. Ngam day tatiag pa iso apong Marsing. Talaga akanayon nga aglangan ni Eugene iti pagadalan. Kat day tati amok arason, no apay abagsak. Ti kaaduan nga asignatura na. Kaya burugan. Kung nanang agawid lang iti balay da, tadaalaan na. Ngam saan mo ta na nagsubli diti ayuyang mi. Sapa yung bilin ko kung kuha na dumagasto iti nasangar apaman nga agsubli. Ngam awan samot nun ti panggap na agsubli dito eh. Talaga just kaya di burug. Amuna mo tadyak kahit agawid iti balay mi. Tadyak kahit masermonan. Ngam saan kit din na nagsubli dito eh. Tangayawan kadwak dito ayuyang mi. Kasayatan o agkawid aklangan ni Jibalay. Makapasuro na talaga ti kastoy. Imbis ang makailiwliwag ak ng saan na kapilitan nga agawid ak Jibalay mi. Ay no, talagang makapasuron da jaborog. Agaluwad kanyak da jay. Talaga ang makaraman into nagkita kami. Di mo ko na sermonan nakman ng nanang.
Ibagayo lang no pagsasawandak manen iti sana malamlamot ti aso ta pumanawak met laeng. Tasadino ko matipapanam ket adalamon ti rabi. Makamuditan na. Basta ija adayo kada kayo. Makapauma kami na dangdanggan ti kasla armalay ta panagnyungiwat yo. Numabisin ka, in ka mga ano ni di kusina. Ngamno di mo kayat timangan, takayat mo ti aginana, nasaya at mat. Basta siyak, kayat kun ti maturog, tanasakitan ti ulok nga agpampanunot. Nasaya at mat tasaan manin anak sermon ni nanang. Day tati kang ro na anak kasursurun ko no ko. Naglay nga sumaw. Jak magustuhan ti kasla armalay ta panagniungiwat ti inak. Malaksit iti kinabarrairong, kinabastos, kinadakas, kan aminan manang Emmy, jakpay ammo nga ilimod tigurak ken ni nanang, no adda jak magustuhan. Ammok atapno saan kami laangan akanayon nga agsubang, agul ulimek laangan ti inak no dadduma. Ngamga po iti kasta mapaspasamak, ad-addapay at timmangigak. Nakarkaron ajak ipangpangag idi ni nanang ko, ket tilatan mapanunot ko ti aramidag. Gapot ajak nakaturpos iti high school manang, kinay kayat kulatan ti agbaybayang gudaw. Ket no kasjay nga awan ti gastusan mi ken ni burog agayem ko, dumiskarte kami, tapno maaddaan kami laeng iti kwarta. Nalabit asimukon kanyak ni nanang ko manang, tano dadduma, baybay an naklatan. Di na kun ikaskaso, iso apa nagriknak idi, kat nakarkaron ama aramid ko, ti anyaman akayat ko nga aramiden. No simukon kanyak ti inak manang, nagtali na udlat tamot a positibo ni lolok, kat iso ti simublat akanayon amang bagbaga kanyak. Eugene, apok. Saan pa'y mutanala daw ti amin? Lolo, mapalin mo nga ituloy ti agadal no kayat mo. Iso na laeng tanas ka na. Nakababayin, Lolo. 18 kantsawan dakto pa'y nagitagbali nakaklasik. Laklakaya na high school kunadan ton kanya ka. Apay nga minaday ka ti pampanunutem. Ti panunutem kumakit ti masakbayam. Lolo, awan problema iti masakbayak. Kanapayaya problema niya ti masakbayak. Jakto pa'y pampanunutan. Ay, apay ay akasta ka nga minno kasarsarita da ka iti nasaya at Eugene. Ne, apay Lolo, da kasaya mo timbagak kada kayo kutsan mo napalalo ti kinapilosopom apok. Saan ko mga minakasta Sa anak mo't nagpilpiloso po, Lolo. Gusto mo timbagak? Saan naroon ba nga pagparikutan nyo ti masakbayak, tadyak tupay pampanunutain? Ay, Eugene, apawok. Ado ti mangibagbaga nga awan kanun tinamnamam. Asaan kan nga agbalew? Ngampara kanyak, apawok. Awan kinapudno dagiti nga ibagbagada kontra kun ka. Lolo, no ti inam kat simukon ken ka, apawok. Saan kanyak? Jak to mauma amang bagbagaken ka aging ka iti maudi nga anges ko. Ngamin, ipatpatag ka unay, apawok.
Pudno nga anak na kalaang ni Lolita iti kinabalasang na. Ngam para kanyak, may saka agamay. No si bibiyag pa'y kumaday di apong mo abakit, amok akas kanyak, saan matamao maamang bagbagakan ka? Ha? Saan pa'y anala daw ti amin kunakmanan, Eugene? Sika ti makapanagnag nga awan ti kinapudno ti amin ngay bakbakal da sa o kontrakan ka. Katkas itinakunak, mabalin kang agadal manan no kayat mao. Adamat ka kaiso na nga nadak nga alikaman ka, mabalin ko nga isalda. Wano oray ila ko kontap no maitulong ko para iti panagadal mao. Lolo, nabalor day dyan nga alikaman at tinawid ko pa'y iti day di amak. Nakasaganak amang iprenda iti day jay. No lakit di ta maikarim nga agadal kamutlaeng, tapno at maragpat mo iti biyag. Jay ko na Eugene. Jay pakita kanyak ni Lolo balito kasing singa tinawid na kanupa iti apong ko iti tumang. Nabalor day Jay. Anya ti kayat mo asawin Eugene. Namaalak day Jay. Dakkel lakid di agad at ti pakailakwak. Anya. Ultimo ni Lolom. Gay mo ni tuloy ti kayat mo nga ibagat ang mga namadaksan kalaang borog. Namin ano ka din nga imbagak ka bodyguard ka lang. Sidekick. Isa di ka man kundi komento iti bagbagak ta mga no di ka matansya. Pasensya kan. Jack na si putan kat. No sa dino tinang ikabilan ni Lolo iti dayjay. Ngamso ka inak to. Masapo lang maalak dayjay. Takas iti nakunakon. Nabalor dayjay. Dakkel lakit di agatad ti pagbalinan dayjay iti kanita amay lako. Hanggang na ita, damis karteta pa'y langit sa bali. Nagrigat ti kasto nga, na polos ti makautak kwarta iti bulsa. Umay kan barog, damis karteta. Longal daw kon talo Arabia sa anak nagpakpakita iti balay mi. Mayos lang. Sulit mo ti panagtalinag mi ni buruk iti kabang-ibang nga eli. Malaksit na nakadiskitar kami. Nag-enjoy kami pa'y gapoy ti rinabi akadami iti kabaret. Sigurado a sermon man ti maganap ko. Apa man na makasang... Agoray ka. Apay naglawag kang nagado at tao di tabalay mi. Kanya nga tati napasamak dita. Iparpartak ko pa itimag na. Masapol ang maamuak. Noon niya tinapasamak. Naipan mi pa iti ospital ni Lolo. Ngam ko na ti doktor at dead on arrival. Anya? Kasan mo minti napasamak? Apean na itupa ti ulo na. Naigalis ni Lolo. Amo mo tapasaray mapanlat na iti kulungan ti baboy iti arubayan. Nalabit agaputan nakapsot mo ni Lolo. Di na nakontrol ti bagina.
Di ka napakaamon adagos. Tadyak mo't ammo na yan mo. Nagdamdamag ka dagiti barkadam. Ngamawan mo't ti may sungbat na kanyak. Nila ang burog ti jak na pagdamagan. Isong amuklatan ada kayo tinagkuyog. Jay tela na ipapatpat ka ni Lolo. Bayat ti pan na kay masayag na. Isulakit di day ti nakaibalkutan ti balitok asingsing nga impakita na kanyak. Eugene, dangdanggan na ka di. Eugene. Nanang. Awahanan ni Lolong anak ko. Datalaangan adu at agkadkadua. Iso asapay la kuma. Tamapanunot mo ba't napasayaatan ti panagbiag mo. Pangaasim ko ma, anak ko. Uwan nanang. Tigag danag. Masapol nga tali na udak lang diti balay. Tanumay ka anak iti gundaway. Alaag ti putputan ni Lolo iti unog tilungon na. Jaklakit dagbidot. Ti balitok asingsing tinaibalkot iti tela apot putputan ni Lolo. Sigurado ka kaditi tayo itong aramidin ta. Kitamat nga datan dito isangot ti pansyon day di Lolo. Panagkunam ka di, kat sa anak pa lang nga sigurado, borog. Nakabot-butang mat nga minti kasto Eugene. Mabalin mata dumiskarte talangan iti sa bali. Ngam ti alangan tati ko nam abalitok kasing-sing tinaitabonan nga apong mo. Mabalin ka di borog, aguloy magkalatan. Nakadong ay pagbagam. Kasla di ka nairwa mitar aramidan ta. Pudno nairwa amak na dumisdiskarte ta. Sa bali ta daytoy. Agasam nga dandanin tumang nga tirabing at datakit din dito'y sementeryo. Dito'y mismo apansyon ti kay tabtabon lang nga apong mo. Masapul ang maalat at ibalito kasing-sing ni Lolo. Tanabalor day jay kunak lang arudan. Nakabot-butang matan Eugene. Kilata 5 mes ti puloy ti angin. Sakat adapay agtagtagob nga aso. Anya ka kadi. Di ka man nagbaling nga takrot. Yag mo ti maso. Tarugya akon. Ay, jakon kayat. Ditakan. Borog! Agsubli ka dito eh. Borog! Titakrot ka borog. Pawan pa'y sarbena. No di na kayat. Saklatan ti mang patuloy ti plano ka. Rugya ako na maswan ti igid ti pansyon. Tapno mairwar ko tilungan ni Lolo. Kat maalak ti balitok asingsing na. Nabalor day jay. Isa rugya... Apay ngay. Kasla jak matan maikot iti imak. Kaslamatan timangkan ajak maawatan. Ano day dyan? Kaslamang mga kuti pang magbaga kanyak day di Lolo. Idinauda nagsarita kami. Anya day to'y amapasamak kanyak. Anya day to'y kinadatdatlag.
mailadawan no anya talaga tinariknak iti daydi arabii, manang Emmy. Basta tinalawag amalagip ko, kasla agal allangugan iti panagdengeg ko, ti binalikas daydi lolok iti naudi agundaway a panagsarita mi, sakbay an aksidente. Jakpay ket din malagip no kasano ang nakapanawak iti sango ti pansyon na. Tatilaangan malagip ko, idi arig na ang nakapuutakon, at daak meten iji balay mi. Ngam tinakaskas dao manang, jay imot mi itigayam ko idi amaso, nadanon mi pay kaninanang, idi napan mi sinarungkaran ti tanam day di lolok, duang aldaw, kalpasan ana itabon. Nalabit asaan kayo amamati, ngampudpud no anapasamak kanyak ti kasjay. Kat ti pamanaknak ko, ison tinamin pinsan a panagbaliw ko. Kinidaw ko kaninana nga agadalak, kat dinakmet pinaay. Nagturpo sa kiti high school iti tawon ko a 20 kat maysa, sa akto na nga la iti vocational course manang. Nagtrabaho akpay met di tapagilyan tayo iti nasurok upat atawan, santo na panunot ko tinagabroad. Katkas iti nakunakon, iti damo apaset ti surat ko. Agtawan akon iti 50, ngam umadanin ti panag for good ko di ta Pilipinas. Daytoy ti padas ko ajak tupulos malipatan manang. To'y pagayam mo, Eugene. Pagayam a Eugene, nalabit nga adda dagiti dumdumngeg asaan amamati iti kapadasam. Ngam para kanyak, adda talaga dagiti gundaway, amapasamak dagiti karkarna iti biag ti tao. Dua ti mabalin ang mapagteng ti tao, apakapasamakan ti kastoy. Umuna, agbaliw akasken ka, ken ti may kadwa, ket mapukawan iti limbong ti panunot. Nagasat ka tatiim mo na anadakamat ko tinapagteng mo. Ket day tati pamaneknek ti sinarita day di apong mo, asaan to apulos asumuko, aging ga adi ka agbaliw. Sapay la kuma, tanagustuam ti panakaidrama ti padas mo, nga intampok mi pay amis mo, ita nga umuna nga aldaw, ti bulan ti Nobyembre. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibia. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday ken ragsa, Isu.